Aleksander. Andri. Kõik on punane. Jah, on küll. Miks? Tegu on ühe hiljuti ilmunud indimänguga nimega Ruiner, mida ma olen viimastel nädalatel nüüd veidi mänginud. Okei. Et tegu on mõnes mõttes Hotline Miamist inspireeritud selline top-down ülevalt vaatega inimeste tapmismäng. No Hotline Miami oli suht otse ülevalt alla, see siin on siuke 45 kraadi, ei on... pigem 80-75 kraadi nurgal ja tunduvalt rohkemate piksitega kui Hotline Miami oli. Kindlasti ja tegelikult väga ilus mäng ja praegu on selline kõndimine mööda maenlaste ja selline käsitsi joonistatud väga ilus stiil, mis mulle väga meeldib ka. Suht cyberpunk, nagu ma saan aru. On väga cyberpunk ja tegelikult see soundtrack on ka väga siuke Blade Runnerlik, võib öelda. Natuke okay. Glitchi ja natuke IDM-i ja siukest teissugust veidi muusikat. Lihtsalt tantsid peksidele. Jah, et see, kui ma eksi, siis see tüüp häkkis mind peakarakterit ja nüüd see on nagu minu tagasimakse nii-öelda. Ilus eestikeelne sõna tagasimakse. Revenge. Mis selle mängu lugu on, kui siin lugu saab üldse rääkida sükstusest? On küll kus juures, et sind häkiti ja sina pidi tapma bossi, aga siis tuli välja, et sind nagu häkiti ja see neiu siin nagu päästis su ära ja nüüd sa pead kõiki tapma, kes püüdsid sulle halba teha. Eks siis väga loogiline. Oligi kogu level või? Oligi kogu level, näed, sain S plus ränki. S plus, eks siis traigelt piip. Jah. Aha, okei. Okay. Võt nii. Et nüüd ma tulin tagasi hub maailma, kus nagu toimub kogu nii-öelda loo rääkimine. Aga lähme ikka kohe stooriga edasi. Visuaalselt näeb väga lahe välja. See on väga ilus ja nüüd seoses uue aasta ja jõuludega arendajad tegid seda, et lumi on kamas. Mm-hmm. Et originaalis nagu seda ei olnud. Aga saame vaadata nüüd, kuhu peab minema. Kas sa teid alguses kohe paralleli Hotline Miamiga ja hakkasid rääkima mängu loost, siis kas Ruineri lugu on sama kaootiline kui Hotline Miami oma? Otseselt mitte. See presentatsioon on küll sarnane, siuke glitchi on ja, aga see lugu ise on väga mõistetav ja arusaadav tegelikult. Erinevalt otleme ja mist. Ja, millest peab, kus nagu peab mõtlema. Aga teeme nii, et vaatame lihtsalt main menust uue leveli, mis, kus saab näidata ka mängu võitlussüsteemi. Natuke on siuke nagu Watch Dogsi liku paralleeli ka tunda. On. Teeme, lähme siia. Nii. Ja noh, see on Devolver Digitali poolt siis turule toodud mäng. Arendajad nagu nemad ei ole, aga nemad on siis edastajad. Ja Devolver Digital on tuntud kui selline väga noh, teistsuguse message'iga mängude edastaja. Tuletud juba meelde nende möödunud E3 pressikonverentsi. Just, kus oli verd ja nii mõndagi, noh, nii-öelda. Nii mõndagi. Pseudoverd. Ja. Mõnedale võib nagu tunduda see Ruiner veits edgy ka, sest sellel tüübil maski peal nagu vahepeal tulevad need sõnumid, mis räägivad veidraid asju. Nii, aga nüüd saab lõpudu lõpuks peksta ka kedagi. Nii, selle mängu eripära on see, et siin on veel igasugused biletid, võimed ja nendele saab ligi siit. Ja nagu mina olen juba veits mängus edasi, see level oli nagu natuke varem. Ja saab asju endal paremaks teha. Ja
space, Q ja left shift ja on siuksed nende võimete nupud ja noh, lihtsalt mingid passiivsed need võimed on ka. Eks siis selline rollimängu element? Selline nagu jah, RPG element on sees ja sa, mis mulle väga meeldib on see, et sa saad iga hetk igat upgrade'i ära võtta ja kohe teisele panna, et sõltuvalt siis vaenlasest sa saad, ei ole vaja mingit eraldi karakterit või eraldi kuskil linnas seda tegema, et sa saad lihtsalt panna pausile ja kohe nii-öelda võitluse sees ära muuta täiesti oma karakterit. Kas Diablo 3 oli minu mõttes sarnane mehaanika? Oli küll. See on ikka nii värviline mäng. Enamasti see on punane ja noh, võib kui miinust nimetada sellel mängul, siis see on see, et kogu mäng on tegelikult see, mis on näha praegu ekraanil. Et on siuksed industriaalsed koridorid ja enamasti inimesed maailmastana. Vahepeal on mingid robotid ka. Et seda võib nagu nimetada mängu miinuseks, aga see mängjutavus on tegelikult väga siuke noh, challenging võib öelda. Et see nõuab tähelepanu ja konsentreerimist ja et üks minu lemmik asju on aeg seda, näed. Aeglustada, just. Shotgun on ka väga hea. Elude süsteem käib siin kuidas? Elude süsteem käib siin üleval on need plussikesed, mis on sinu elud. Üks, enamasti üks löök on pool elu. Crack knuckles teeme. Et see on väga lihtne nii-öelda dialoogisüsteem. Saab lihtsalt näidata, mida sa tahad. Öelda, et praegu ma sain natukene rohkem neid plusse, muidu on nagu neid kas 3 või 4 alguses ja see all on energy, mida kasutatakse siis nende võimete jaoks. Kui üks võitlus on läbi, siis tuleb siuke weapon grinder, mis võtab kogu ekraanil, kogu areenal olevaid relvi ja teeb neid ümber XP-ks, mis selles mängus nimetatakse karmaks. Okay. Siis sa saad piisavalt karmat ja siis sa saad levelit ja saad näiteks mul on 0 available skill points, aga noh, kui mul oleks, siis ma saaks asju muuta. Praegu ma sain minigunni. Mingi kuulide süsteem on ka täitsa olemas? On täitsa olemas, et siin all Vulcan on see minigun ja 320 kuuli on mul. Kingitused! Ja, väga jõulutunnega atmosfäär. See, et miks on parim jõulude mäng film Die Hard, mitte Frozen näiteks. Miks? Noh, see on, et Die Hardis on verd, punane värv. Aga rohelist on ka või? Jänd praegu vastuse võrgu, mulle seda filmi nii ammu neid. Ja kas sa märkad, millega ma peksan neid vaenlasi praegu? Pulgakommiga? Jah. Nii et see ka pakkus mulle rõõmu, sest paar nädal tagasi, kui ma alustan mängimist, siis oli nagu see default kõik asjad. Relvad ja need kingitused olid lihtsalt karbid, onju. Aga nüüd ma saan suhkrukommiga vaenlasi surnuks peksta ja kingitustest leida igasuguseid tule masinaid. Tule relvi, kuidas on, flamethrower. Okei, leegiheitja. Leegiheitja, just. Mäng on ikka väga siuke glitchi. On. No, mis ta? Ma tahan firestarterit võtta, aga ta ei lase mu. Taab suhelda suga, jah? Jah. Et praegu minu eesmärk on näiteks leida oma vend. Ja nüüd ma näen veel mingid pahala siia. Saad veel natuke tappa. Aga räägime ka teisest põhjusest, miks me sellest mängust räägime. Kui sa ostad omale MSI GTX 1050 Ti
Gaming X graafikakaardi arvutitargast, siis sul on see sama mäng võimalik kaasa saada. Ja palju praegu 1050 Ti Gaming X-i hind oli umbes? Täpselt see mudel, millega seda mängu saab, maksab 180 eurot umbes. Et väga päris mõistlik, arvestades, et see mäng ise maksab veel paar kümend ja minu arust pakub see eriti sõikste mängude austajatele nii huvi kui ka pinget tegelikult. Sina kui level 1 alaline hardware ekspert, kuidas hindad GTX 1050 Ti Gaming X graafikakaarti? 1050 Ti on siuke keskklassi, mine ütleks videokaart, mis sobib näiteks keskmistel või kõrgetel sätetel videomängude nautimiseks umbes 60 kaadrit sekundis. Et kindlasti maksimaalsätetel kõiki uusi mänge ta ei vea, umbes kuni 2015 võib-olla veab küll, aga uusi pigem segu keskmiste ja kõrgete sätete vahel. Ehk siis kui on soov siuke keskmise hinna taseme järgi omal lauaarvuti kokku panna, siis 1050 Ti Gaming X oleks just see graafikakaart. Just, see on siuke PUBG veab välja küll. Aga mitte maksimumsätete. Mitte maksimumsätete, aga ega PUBGis ne maksimumsätteid vaja ei ole. Ega 1080 Ti jääb ka maksimumsätetega jänni, nii et iga arvestades PUBG optimiseerimustased, siis ei saa süüdistada graafikakaarte sellest. Ei saa süüdistada. Aga mäng ise on ilus ja värviline ja antud hetkel ka väga jõuluteemaline. Jah. Aga näeme järgmine video. Tšau! Tšau!